Здравствуйте, меня зовут Федорова Милана, и я записываю вам стихотворение, пожалуй, из самой далекой точки нашей большой и дружной страны, из Нового Уренгоя. Здесь я работаю телеведущей на местном канале и не являюсь носителем чеченского языка. Я не умею ни читать, ни говорить на чеченском, но, услышав всю красоту этого языка, решила, что мне стоит принять участие в конкурсе. Поэтому не судите строго, и, надеюсь, вы оцените мою тягу к изучению чеченского языка. Цие кеда месйиши, куй месал гелпиши, арх турк чохпиши, дахаш хоз дуьмиши, е гора куркенти. Дахи кеги ценоши, куц ден стомбиши, газ котам корниши, чох козаш хебиши, дац хабох веели. Арш дох баргаши, кей леп цергиши, шун хедер зелиши, пьех мех ялваши, делар дила ваели. Гах турс бёмуки, де хеузин мердукхи, год ют водукхи, бел шуйра нажбукхи, аш хеда легдукхи. Топ тапч туршалты, цул сергёкерти, кхаш гор ешалты, цун сан адверти, е гора куркенти. Чо верд говтели, дато дох турмали, чох ержен салпали, йин йов сискали, дуйт еш веели. Дин нюйр мажари, ед ял хажари, гарз хе докхари, ша висен пьекари, дац теш ваели. Воз без шиети, тода дес ковкерти, хьёца йох нурсети, лели валканцети, вайца хила цаели. Чук хеузин мажмакхи, шиен бисен цацтакхи, валча хычекхи, хей гулукхи ячакхи, е гора куркенти.